Ac i ni'n mynd i ddarllen adnodau 1 i 30 heddi. 1 i 30. Sorry. 1 Samuel 17. Casglodd y Philistiaid eu lluoedd i ryfel, ac ymgynnull yn Socho a oedd yn perthyn i Juda, a gosod ei gwersyll rhwng Socho ac Azeca yn Effes-damim. Ymgynullodd Saul ar Israeliaid hefyd a gwersyllu yn Nyffryn Ela a pharatoi i frwydro yn erbyn y Philistiaid. Safai'r Philistiaid ar dir uchel o un tŷ, ac Israel ar dir uchel o'r tŷ arall, gyda dyffryn rhyngddynt. O wersyll y Philistiaid daeth allan heriwr o'r enw Goleuath, dyn o Gath, ac yn 6 chyfydd a rchwant o daldra. Yr oedd ganddo helm bres am ei ben ac yr oedd wedi ei wisgo mewn llurig emog o bres yn pwyso 5,000 o siclau. Yr oedd coesarnau pres am ei goesau a chrymgledd pres rhwng ei ysgwyddau. Yr oedd paled yr eiweuwffon fel carfan gwehydd a'i blaen yn 600 sicl o haearn. Yr oedd cludydd tarian yn cerdded o'i flaen. Safodd Goleuath a gweiddi ar rengoedd Israel a dweud wrthynt, pam ydewch allan yn rhengoedd i frwydro, ond nid Philistiad o'i fi a chwi'n weisio ni Saul. Dewisiwch un ohonoch i ddod i lawr ata fi. Os medr ef ymladd am i am trechu, fe fyddwn ni yn weision i chi. Ond os medra fi ei drechu ef, chwi fydd yn weision i ni, ac yn ein gwasanaethu. Ychwanegodd y Philistiad, yr wyf fi heddiw yn herio rhengoedd Israel. Dewch a gŵr yntai i ni gael ymladd a'n gilydd. Pan glywodd Saul ar Israeliad y geiriau hyn gan y Philistiaid, yr oeddent wedi ei parlysu gan ofn. Yr oedd Dafydd yn fab i Effratead o Bethlehem, Juda. Jesse oedd enw hwnnw, ac yr oedd ganddo 8 mab, ac erbyn dyddiau Saul yr oedd yn hen iawn. Yr oedd ei 3 mab hynaf wedi dilyn Saul i'w rhyfel. Enwau'r 3 o'r feibion a aeth i'r rhyfel oedd Eliab yr hynaf, Abinadab yr ail a Sama y trydydd. Dafydd oedd yr iengaf, aeth y 3 hynaf i ganlyn Saul, ond byddai Dafydd yn mynd a dod oddi wrth Saul i fugeilio defaid ei dad ym Bethlehem. Bob bore a hwyr am 20 diwrnod bu'r Philistiaid yn dod ac yn sefyll i herio. Dywedodd Jesse wrth ei fab Dafydd, cymer effa o'r crasid yma i throdyr ar 10 torth hyn, a brysia a hwy i'r gwersyll at dyfrodyr. Dos ar 10 cosyn gwyn yma i'r swyddog ac edrych sut y mae hi ar dyfrodyr, a thyrd yr yw arwydd yn ôl oddi wrthynt. Yr oedd Saul a hwythau ac Israel gyfan yn Nyffryn Ela yn ymladd ar Philistiaid. Tranoedd cododd Dafydd yn fore, a gadael y praidd gyda gofalwr, a chymryd ei bac a mynd fel yr oedd Jesse wedi gorchymyn iddo. Cyrhaeddodd y gwersyll fel yr oedd y fyddin yn mynd i'w rhengoedd, ac yn bloeddio'r rhyfelgri. Yr oedd Israel a'r Philistiaid wedi trefnu ei lluoedd reng am reng. Gadawodd Dafydd ei bac gyda gofalwr y gwersyll a rhedeg i'r rheng, a mynd i ofyn sut yr oedd ar ei frodyr. Tra oedd yn ymddiddan â hwy, dyma'r heriwr o'r enw Goleuath, y Philistiad o Gath, yn dod i fyny o'r rengoedd y Philistiaid ac yn llefaru yng Nghlywr Dafydd, yr un geiriau ag o'r blaen. Pan welodd yr Israeliaid y dyn ffoesant i gyd, oedd i wrtho mewn ofn, a dweud, a welwch i'r dyn yma sy'n dod i fyny. I herio Israel yma'n dod. Pe byddai unrhyw un yn ei ladd, byddai'r brenin yn ei wneud yn gyfoethog iawn, ac yn rhoi ei ferch iddo, ac yn rhoi rhyddfraint Israel i'w deulu. Yna gofynnodd Dafydd i'r dynion oedd yn sefyll o'i gwmpas, beth a wneir i'r sawl fydd yn lladd y Philistiad acw, ac yn symud y sarhad oddi ar Israel.
oherwydd pwy yw'r Philistiad dienwaidedig hwn ei fod yn herio lluoedd y Duw byw. Dywedodd y bobl yr un peth wrtho, fel hyn y gwneir yw'r sawl fydd yn ei ladd ef. Clywodd ei frawd hynaf Eliab ef yn siarad ar dynion, a chollodd ei dymer a Dafydd a dweud, pam y deithos ti lawr yma? Yng ngofal pwy y gydewais yn ychydig ddefaid yma yn y diffeithiwch. Mi ond y hyfrdra a thwriadau drwg, mwyn cael gweld y frwydr y deithos ti draw yma. Dywedodd Dafydd, beth nes i, ond nid gofyn cwestiwn? Trodd draw oddi wrtho at rhywun arall, a gofyn yr un peth a'r bobl yn rhoi'r un ateb ag o'r blaen iddo. Amen. Iawn. Wel, fel chi'n gweld, dyn ni ddim wedi darllen yr hanes i gyd. Mae'r hanes yn eitha hir. Bydd hwn yn rhyw fath o'r rhan cyntaf o'r hanes i ni, byddwn ni'n edrych ar chydig bach o beth sy'n dod ymhellach hefyd. Gan fod Beibl o'ch blaenau chi, rhai sydd y Beibl o'ch blaenau chi, i'ch atgoffa chi o beth sydd wedi bod, achos dyn ni ddim wedi bod yn 1 Samuel ers mis Tachwedd nawr. Mae Saul, sef brenin Israel, wedi cael gwybod, mae Duw wedi dweud, wedi datgan, nid ti yw brenin dewisedig Israel bellach. Nid ti yw'r un sydd a bendith a llaw Duw arno fe. Okay? Mae amser ei ar ben fel brenin Israel. A mae Duw nawr wedi dewis un arall, fe welson ni hynny yn 1 Samuel 16, sef Dafydd, y bachgen ifanc yma, yr un sydd i weld o'n unman yn cael ei ddewis i fod yn frenin. Ond dyw hwnna ddim wedi cael ei wneud yn gyhoeddus eto, mae jyst wedi cael ei eneinio yn y dirgel bron. Mae Samuel yn gwybod, mae wedi cael ei wneud o flaen Jesse a'r brodyr, a felly mae wedi cael ei eneinio, ond dyw e ddim wedi cael ei gydnabod fel brenin eto. A nawr mae'r amser wedi dod i Dduw ddechrau amlygu y ffaith fod llaw yr arglwydd ar Dafydd. Fod yna rhywbeth yn arbennig iawn am Dafydd, a ei fod yn frenin, eneiniog o Dduw. Mae hynny'n mynd i gael ei amlygu ni yn y bennod yma. A pan ni'n dod at hanes fel Dafydd a Goliath, mae'n gallu bod yn anodd, achos mae mor gyfarwydd i ni. Mae'r stori mor gyfarwydd. Ni'n gwybod am mae pobl yn defnyddio'r term It's David versus Goliath. Trwy'r amser. Allwch chi wylio rhaglenni teledu sydd yn dangos boxing matches ac yn y blaen, neu gemau rygbi. Os byddwch chi'n cael rhyw dîm mawr, os bydde tîm Carmarthen Town yn erbyn Manchester City yn chwarae pêl-drod, bydden nhw'n galw fe'n David versus Goliath. Achos dim chance gan Manchester City yn erbyn Cyfyrddin, os e? O na, bydden nhw'n, dyna'r awgrym, ydy fe, bod na ddim chance gan y Dafydd yma yn erbyn Goliath. A mae hynny'n gret ar un wedd, fod pobl yn gwybod yr hanes. Ond ar wedd arall, weithiau ni'n gallu dod at hanes fel hyn a meddwl, wel, fi nawr yn gwybod popeth sydd i wybod am y darn yma, felly does na ddim byd gan yr arglwydd i'w ddweud wrtho fi, achos fi wedi cwblhau y lefel yma, fi'n gwybod beth sy'n digwydd fan hyn. Wel, fi eisiau awgrymu, hang on. Mae yna lot gyda ni wrth i ni ddod at air byw yr arglwydd bob tro. Mae yna rhywbeth mae'r arglwydd eisiau ddweud wrtho ni. Peinau mae e'n newydd neu mae eisiau'n atgoffa ni. Mae yna bethau mae'r arglwydd eisiau ni gael ein atgoffa ohonyn nhw wrth i ni ddod at destunau adnabyddus fel hyn. A fi'n credu mae'r temtasiwn yn aml pan ni'n dod at ddarn fel hyn yw i feddwl fod yr hanes yma yn ein dysgu ni i fod yn ddewr fel Dafydd. Byddwch fel Dafydd. Na, nid dyna pwrpas y darn o gwbl. Nid dyna beth yw prif wers y darn. Does dim byd yn bod gyda'r egwyddor o fod yn ddewr, yn yr ystyr gallwn ni fod yn gryf ac yn ddewr yn llawn ffydd yn yr arglwydd, ie. A mae'n wir bod Dafydd yn ddewr ac yn llawn ffydd yn yr arglwydd. Ond y prif bwynt y darn yw hyn. Mae angen un sydd yn fodlon dod a sefyll yn y bwlch yn ein lle ni, ar ein rhan ni.
Mae eisiau cynrychiolydd arno ni. I ddefnyddio gair Saesneg sydd yn fwy addas fan hyn, mae angen champion ar ein cyfer ni. Na i ddod at y rheswm fi'n defnyddio'r gair yna mewn munud. Ond mae angen un sydd yn fodlon bod yn gynrychiolydd, representative, eneiniog Duw i sefyll ar ein rhan ni ac ennill y fuddugoliaeth yn ein lle ni. Dyna brif wers y darn ar ein cyfer ni. Dyna beth mae'n dangos ar ein cyfer ni. Chi'n gweld, oedd gyda'r y bobl frenin, Saul. Ond oedd problem. Oedd ysbryd Duw ddim gyda fe bellach. Ac oherwydd hynny, doedd dim gobaith gyda fe. Oherwydd fod Duw ddim o'i blaid o ran bod ei ysbryd e'n treiddio ynddo fe, oedd dim gobaith gyda fe yn erbyn y cawr yma. Felly'r thema fawr yw fod angen un cynrychioli ni. Ond cyn hynny, dyn ni'n mynd i fynd, mae'r awdur y darn, Samuel mwy na thebyg, os chi'n cofio, mae'r ffordd mae'r benod yma'n cael ei ysgrifennu yn hyfryd. Mae'n debyg iawn i raglen byddai'n dangos gêm bocsio neu rhywbeth ar ein cyfer ni. Achos beth sydd gyda chi, os chi'n sylwi, right? Adnod 1 i 11, chi'n cyfarfod in the red corner, contestant number 1 math o beth. Dyna beth sydd gyda chi fan hyn. A wedyn o adnod 12 ymlaen, in the blue corner. Mae gyda chi'r ochr... Dyna beth sy'n cael ei ddarlunio i ni. Felly, yn gyntaf, dyn ni'n gweld y cawr yma yn y gornel cyntaf, right? Mae'r gelyn yn gawr, a mae e. A mae'r awdur eisiau ni wybod hynny. Galle Samuel wedi ysgrifennu mewn un adnod yn gallu fe. Galle fe jyst i dweud, oedd Goliath yn fawr ac yn gryf. Ond dyw e ddim yn gwneud hynny, mae eisiau ni wybod mor fawr, mor gryf yw Goliath. Y boi yma sydd dros 9 troedfedd o daldra mwy na thebyg. Ni ddim yn hollol siŵr, ond tua hynny. A'i gryfder mae'n cario arfwisg sydd yn pwyso dros 9 stôn. Chi ddychmygu hynny? Mae gyda fe yr holl kit yma sydd yn pwyso mwy na rhai ohonoch chi yn y stafell. A mae'n cario fe dim problem. A dal yn gallu ymladd. Mae gyda fe weiwffon, mae'r ffon y weiwffon mor drwchus, byddech chi a fi angen 2 law i ddyla yna fe. Mae pig y weiwffon yn pwyso 7 kilogram. Dyma beth mae'r awdur eisiau ni ddeall, right? Mae'n rhoi y disgrifiad byw yma i ni, o seis y boi. Mewn geiriau eraill, does yna neb dynol sydd yn dod yn agos at seis a cryfder y dyn yma. O safbwynt dynol, mae e'n gawr. Mae e'n gawr o ddyn. Doedd yna neb o garfan Israel fyddai'n dod yn agos. Ddim hyd yn oed Saul, oedd ben ag ysgwydd, os chi'n cofio, yn dalach na pawb arall yn Israel. Oedd e'n fawr. Oedd e'n fawr. Ond oedd e'n neb i gymharu gyda'r gŵr yma. A mae Samuel eisiau ni ddeall hynny. Mae mor bwysig bod ni'n deall hynny. Mae Duw eisiau ni ddeall. Does na neb yn gallu sefyll yn erbyn y cawr yma. Neb dynol. Ac oherwydd hynny, does neb yn fodlon ac yn abl i frwydro ni erbyn eto. A mae Goliath yn gwybod hynny. Mae Goliath yn gwybod hynny'n iawn. A beth mae'n ei felly yn sgil hynny, mae'n herio nhw. Mae'n dod ar ei hôl nhw. Come on te, pwy sy'n mynd i ddod a sefyll yn erbyn ni? Mae'n rhoi'r gauntlet lawr, nag yw e? Mae'n ei herio nhw. A chi sylwi am faint mae'n herio. 40 dydd a 40 noson mae'n herio pobl Israel. Chi'n gallu meddwl am heriwr arall oedd yn herio am 40 dydd, 40 noson? Un sydd yn gryfach na dynion? Un allwn ni ddim sefyll yn ei erbyn e? Mae'r gelyn yn gawr. Mae'r gelyn yn gawr. A mae'r gelyn yn aml, Satan, yn dweud y gwir yn rhannol wrtho ni. Fan hyn mae'n defnyddio'r gwir yn ei heriau. Beth mae basically yn dweud fan hyn yw does na neb yn ddigon cryf i sefyll yn erbyn ni. A mae hynny'n wir. O safbwynt dynol, does na neb. Does na neb digon cryf i sefyll yn ei erbyn ni.
Ond beth mae Goliath yn camddeall a ddim yn gweld yw fod Duw o'i plaid nhw. Yr secret weapon, os liciwch chi, yw ffaith fod Duw yn brwydro dros pobl Israel. Yn sydyn wedyn i ni'n mynd o'r red corner i'r blue corner. Dyna amrywle. Sa'n gwybod pam y lliwiau yna, ond dyna yw'r lliwiau mewn bocsio, right? Mae gyda chi'r ochr arall y geiniog. Adnod 12 ymlaen. Chi'n sylwi, mae'n ddisgrifiadol, mae'n ei pwynt mae'n poetic bron. Mae'n mynd, pan glywodd Saul ar Israeliad y geiriau hyn gan y Philistiaid, yr oedd e'n wedi ei parlysu gan ofn. Right? Dyna effaith y cawr mawr yma. A wedyn, beth sydd gyda ni ochr arall adnod 12. Yr oedd Dafydd yn fab i Effratiad o Bethlehem, Juda. Dyma ni, in the blue corner, y bachgen bach yma, o'r dre dibwynt yma, o'r lle bach oedd yn cael ei weld fel ninman, fel wnaethon ni weld o Bethlehem o bob man. Rybys o le. A beth arall i ni'n clywed amdano fe Wel, 1 o 8, a fe oedd runt y litter. Fe oedd yr un lleia o 8. Nid yr un mwyaf pwysig, nid yr un gorau fel arfer, ond y gwana o'n nhw'n cael ei gweld fel. Y lleia. Mae rai bod job pwysig gyda fe, mae bigail. Un o jobs mwyaf isel fyddech chi'n gallu cael. Dyna sy'n cael ei ddisgrifio i ni am Dafydd. Pwy gornel ydych chi'n mynd i ddewis, cefnogi yn y frwydr yma? Na'r cwestiwn sy'n cael ei osod i ni gyda llaw. Pwy gornel ydych chi yno? A mae y dyn yma, dyn ifanc yma nawr, Dafydd, yn cael ei ddewis gan ei dad, Jesse, i fynd i'r frwydr. I fynd at y frwydr, nid i frwydro, mae Jesse meddwl, ond i ddarparu cinio ar gyfer ei frodyr, i roi bwyd ar ei cyfer nhw. Bara a caws, lyflu. Pwy sydd ddim yn offi bara a caws? A mae'n mynd ar bara a caws yma. Brechdannau caws, falle, i allu ei nerthu nhw yn y frwydr. Ond beth i ni'n gweld yw nawr, mae'r stats wedi cael ei rhoi. Right? Dychmygwch nawr stats ar y sgrin, fel maen nhw'n ei weithiau mewn gemau. Dyma taldra un, dyma taldra llall, dyma cryfder un o'r llall. Mae hwnna wedi cael ei rhoi ar ein cyfer ni. A nawr, nesaf nawr, ni'n gweld sut mae Dafydd wedi cael ei ddewis i fynd i'r frwydr yma. Mae Goliath wedi dewis bod yn y frwydr. Mae tad y llall wedi ei anfon e. Mae Jesse y tad. Ond yn bwysicach wrth gwrs, y tad nefol wedi ei anfon e, achos mae wedi cael ei eneinio. Mae Duw wedi eneinio fe mwyn gallu mynd i sefyll o flaen pobl Israel ac o flaen Goliath. A felly dyma'r un eneiniog, mae wedi cael ei ddewis ar gyfer y frwydr. I fynd ac i sefyll. Dyw e ddim yn gwybod hynny eto'n ddiddorol, ond mae e'n mynd yn ffyddlon. Mae'n mynd ac yn ffindo mas beth sy'n mynd ymlaen. Mae'n mynd at yr hengoedd, o'n nhw gyd mewn leins, ychydig bach fel torf falle, yn gwylio'r heriwr yma'n dod ac yn ei herio nhw, ond neb eisiau mynd a sefyll o flaen y dyn yma, cawr yma, Goliath. A mae'n ddiddorol, nag yw e, adnod 25 sylwch. Maen nhw gyd yn ffoi yn ôl, bob tro mae Goliath yn dod, maen nhw i gyd yn cerdded yn ôl, a maen nhw'n dweud hyn wrth Dafydd. A welwch i'r dyn yma sy'n dod i fyny, i herio Israel yma'n dod. Pe byddai unrhyw un yn ei ladd, byddai'r brenin yn ei wneud yn gyfoethog iawn, ac yn rhoi ei ferch iddo, ac yn rhoi rhyddfraint Israel i'w deulu. Tax exemption oedd hwnna. Mae yna wobr ar gael. Gwobrwyon mawr ar gael. Statws, priodi'r ferch, arian mawr, tax. Pwy fydd ddim eisiau pethau yna? Well, it turns out, sneb eisiau nhw. Sneb yn fodlon sefyll. Dyw Saul ddim eisiau sefyll, dyna pam mae'r gwobrwyon mor dda. Ac eto, maen nhw nawr i gyd, pwy sy'n mynd i fod eisiau? Edrychwch ar y gwobrwyon mawr yma. Ond mae Dafydd yn ateb trwy ddweud hyn, adnod 26, a mae hwn yn bwysig. Yna gofynodd Dafydd i'r dynion oedd yn sefyll o'i gwmpas, beth ar wneir i'r Sawl fydd yn lladd y Philistiad acw ac yn symud y sarhad oddi ar Israel. Oherwydd pwy yw'r Philistiad dienwaededig hwn
ei fod yn herio lluoedd y Duw byw. Chi'n gweld, yr unig incentive iddyn nhw yw, edrychwch ar y gwobrwyon yma. Ond nid yna sut mae Dafydd yn ei gweld hi o gwbl. Beth sy'n cythryddo Dafydd yw fod y dyn yma sydd yn neb, sydd yn ddienwaededig, a nawn ni ddod at hynny mewn eiliad, yn sarhau pobl Dduw ac yn tynnu enw Duw i lawr. Dyna yw concern Dafydd. A mae hwnna'n dangos i ni y gwahaniaeth rhwng calon Dafydd sydd ei feddwl a'i galon ar yr arglwydd a pobl Israel sydd ei meddwl ar ei hunan. Beth yw ei gonsern e? Duw. Enw Duw. Bod Duw yn cael ei anrhydeddu. A mae'n ddiddorol, mae'n dweud dau beth pwysig dwi'n credu. Yn gyntaf, mae'r dyn yma'n Philistiad. Hynny yw, yn ddienwaededig. A mae hwnna'n yn arwyddocâl oherwydd beth mae hwnna'n dweud wrthyn ni yw, dyw e ddim yn rhan o bobl cyfamodol Duw. Mae gyda chi bobl mae Duw wedi dewis, wedi dweud fi'n mynd i'ch bendithio chi, fi'n mynd i roi llwyddiant i chi. Dim ond i chi ddilyn fi. Dim ond i chi stico gyda fi. A mae yna bobl arall fan hyn sydd ddim yn nabod Duw. A mae'n dweud, dyw'r boi yma ddim gyda Duw ar ei ochr. Mae e'n ffwl. Sdim chans gyda fe. A'r rheswm sdim chans gyda fe yw oherwydd mae'n herio lluoedd y Duw byw. A mae hwnna'n bwysig. Nid jyst llu y Duw byw, ond lluoedd. Chi'n gweld, mae hynny'n golygu nid jyst y fyddin yma, ond y byddin o angylion sydd gan yr arglwydd tu ôl iddo fe. Pob arf sydd gan yr arglwydd. Sdim chans gyda nhw, oherwydd mae mwy na jyst ni gan yr arglwydd, mae Dafydd yn dweud. Mae gyda fe ei fyddinoedd. Mae gyda fe angylion, ei nerth. Dyw e ddim angen ni hyd yn oed. Dyna pa mor gryf yw'r arglwydd. Mae'r boi ma'n ffwl. Mae'r boi ma'n neb, mae'n edrych yn gryf. Ond yn erbyn Duw, sdim chans gyda fe. A dyna sut mae eisiau ni weld y gelyn. Dyna sut mae angen i ni weld Satan. Fel un sydd yn ddienwaededig, sydd yn ffwl, sydd yn neb cer bron lluoedd y Duw byw. Does dim gobaith gyda fe. Mae e'n neb. Sdim eisiau ni ofni fe. Os yw'r arglwydd o'n plaid ni. Os yw'r arglwydd o'n plaid ni. Mae rai roi'r cafiat yna mewn. Ac felly mae Dafydd nawr yn llawn hyder yn yr arglwydd. Dyw e ddim yn ofni y boi yma achos mae'n ddienwaededig. A mae'n gwybod bod arglwydd y lluoedd gyda fe. Ac yn adnod 8 wedyn, mae Goleuath yn dweud rhywbeth nag yw e. Mae'n dweud rhywbeth pwysig iawn. Dyma'r her sydd yn cael ei osod ger ei bron nhw. Dewisiwch un ohonoch i ddod i lawr ata fi. Os medr ef ymladd am mi am trechu, fe fyddwn ni yn weision i chi. Ond os medra fi ei drechu ef, chwi fydd yn weision i ni ac yn ein gwasanaethu. Nawr, dyma pam mae'r gair champion yn bwysig. Mae un diwynydd, Adam Clark, yn esbonio yn dda. Mae ystyr y gair champion yn Hebraeg yw a middleman. The man between two. Hynny yw, un nawr sydd yn sefyll ac yn cynrychioli y fyddin. Okay? Dyna beth yw ystyr champion. I ni felly'n defnyddio'r gair champion mewn ffordd gwahanol. Felly mae buddigwr fydde'r gair yn Gymraeg. Ond beth bynnag, dyma yn y Beibl Cymraeg, mae'r gair heriwr yn cael ei ddefnyddio. Yr fath o challenger, ond diwna ddim yr un peth. Mae'n bwysig oherwydd beth sy'n digwydd fan hyn yw mae Saul yn champion ar gyfer byddin Philistia, a mae Dafydd yn dod yn champion ar gyfer byddin Israel. Nhw yw rai sydd yn dod yn erbyn ei gilydd. Mae un yn cael ei roi yn y canol, i sefyll o flaen y fyddin.
A mae buddugoliaeth neu methiant yn dibynnu ar yr un person yna. Mae'n hinjo ar yr un person yna. Dyna sy'n cael ei ddarlunio i ni fan hyn. A dyma mae Saul yn dweud, pwy sy'n mynd i ddod lawr i'r dyffryn? Pwy sy'n mynd i ddod i lawr i'r dyffryn i frwydro yn fy erbyn ni? Mae hwnna'n bwysig. Pwy sy'n mynd i ddod i lawr at y gelyn i'r dyffryn a brwydro mwyn rhoi buddugoliaeth i fyddin Israel? Pwy sy'n mynd i dorri pen y gelyn? Chi feddwl am un? Dafydd yw'r un sydd yn cael ei eneinio fan hyn, wrth gwrs, yn cael ei ddewis, ei anfon. Ond wrth gwrs mae hwnna'n gysgod i ni, mae e'n taip neu'n gysgod i ni o Iesu Grist. Yr eneiniog, yr un sydd wedi mynd i'r dyffryn, yr un sydd wedi cael ei ddewis i fod yn champion, yn un i sefyll yn y bwlch, i gynrychioli byddin pobl Dduw. A mae buddugoliaeth yn dod trwyddo fe. Mae buddugoliaeth yn dibynnu arno fe. Chi'n gweld, os oedd Dafydd yn fethiant, os bydde Goliath wedi ennill, bydde dyfodol Israel wedi mynd. Dyna pa mor hanfodol oedd Dafydd fan hyn. Essential. Ac felly, oedd rhaid fod Dafydd yn ennill os oedd unrhyw obaith, os oedd unrhyw ddyfodol i bobl Israel. Ac os oes unrhyw ddyfodol i ni, mae rhaid i ni fod tu ôl ac yn rhan o garfan Iesu Grist. Mae rhaid ein bod ni gyda fe yn mynd o'n blaenau ni i fod yn champion yn ein lle ni, yn ein cynrychioli ni, yn rhoi buddugoliaeth i ni. Chi'n gweld beth mae'n gysgod o yw'r groes. Mae hwn yn gysgod i ni, yn sicr yn ein pwyntio ni at groes Iesu Grist. Lle ar y groes, be mae Iesu wedi gwneud yw, mae wedi mynd ac wedi brwydro. Trwy gymryd ein pechod ni, trwy ddigoni, digofaint y tad, a trwy dorri, trwyddo a llyncu angau yn ein lle ni. Mae wedi ennill buddugoliaeth dros y gelyn. A dyna'r unig fuddugoliaeth sydd yn gallu'n rhyddhau ni o afael y gelyn. A mae sawl darn yn y Beibl, a fi wedi dewis rhai ohonyn nhw i'n atgoffa ni, sydd yn sôn mor hanfodol yw ein bod ni'n deall, os nag ydyn ni wedi dod at yr arglwydd Iesu mewn ffydd ac yn ymddiried yn ei fuddugoliaeth ar y groes drosto ni, does dim gobaith i ni. Dyna'n unig gobaith ni. A felly, Ioan 16:33, yr wyf wedi dweud hyn wrthych mwyn i chi yno fi gael tangnefedd. Yn y byd fe gewch wrthrynder, ond codwch eich calon yr wyf fi wedi gorchfygu'r byd. Mae wedi gorchfygu'r byd, a mae tangnefedd i ni ynddo fe. 1 Ioan 5, adnod 4 a 5. Am fod pawb sydd wedi ei geni o Dduw yn gorchfygu'r byd. Hon yw'r oruchafiaeth a orchfygodd y byd, ein ffydd ni. Pwy yw gorchfygwr y byd ond y sawl sy'n credu mae Iesu yw mab Duw. A wedyn 2 adnabyddus iawn arall i ni. Rhufeiniaid 8:37, ond yn y pethau hyn i gyd y mae gennym fuddugoliaeth lwyr trwy yr hwn a'n carodd ni. Ac yna, yn adnabyddus eto, 1 Corinthiaid 15:57, ond i Dduw y bod diolch yr hwn sy'n rhoi'r fuddugoliaeth i ni trwy ein harglwydd Iesu Grist. Chi'n gweld, tynnwch Iesu Grist mas o'r equation, does dim gobaith. I ni dal yn wynebu y cawr, y gelyn, Satan. A mae'r pethau mae e'n dweud yn stico. Does neb yn abl i ddelio gyda fi, i frwydro yn ein erbyn ni, i goncro fi. Does na ddim, oherwydd mae'n pechod ni yn ddilys. Mae marwolaeth allwn ni ddim i osgoiau yn ein erbyn hunain. Ac eto mae yna un sydd wedi concro marwolaeth, concro angau, concro pechod ein mwyn ni. Wedi mynd i'r gad yn ein lle ni. Os ydyn ni eisiau profi rhyddid o afael y pethau yna,
o bechod, o angau ac o Satan. Rhaid ein bod ni'n rhoi ein ffydd yn yr arglwydd Iesu. Fe yw'n unig obaith ni. A chi'n gwybod weithiau, dyn ni'n gallu edrych ar Dafydd a meddwl ei fod e'n cael ei ddarlunio fel wimp. Wrong. Dyw Dafydd ddim yn wimp yn yr un ffordd a dyw Iesu ddim yn wimp. Mae Iesu'n ostyngedig. Mae Iesu'n ffyddlon. Mae e chonsern dros bobl Dduw a theyrnas Dduw. Yn yr un ffordd a Dafydd. Ydy mae'n dod o Bethlehem, ydy mae Iesu wedi ymostwng hyd yn oed i Bethlehem, i le fel Bethlehem. Ond beth ni'n gweld am Dafydd yw fod e'n eneiniog, fod e'n enwededig, fod e'n rhan o bobl Dduw, fod e'n ffyddlon, fod e'n ddewr, fod e'n frenin. Mae e'n poeni am enw Duw, nid ei enw ei hunan fel ni wedi gweld heddi. Mae e'n amddiffynwr, fel bugail, oedd e'n fodlon mynd yn erbyn eirth a llewod a bleiddiaid, dim problem, mwyn amddiffyn ei ddefaid e. Nid wimp oedd Dafydd, o gwbl. Na, yn gorfforol, falle bydde fe ddim wedi sefyll yn erbyn Goliath. Ond fel un sydd â ysbryd Duw ynddo fe, oedd e'n gallu. A wnaethoch chi sylwi yn y darlleniad falle hyd yn oed, mae'n dweud jyst pethau bach sy'n ddiddorol ac yn bwysig i ni sylwi arno. Mae Dafydd mor ofalus o'i braidd. Mae'n ddiddorol, fel bugail. Mae'n cael ei alw i fynd a darparu bwyd ar gyfer ei frodyr. Ond ar yr un pryd, mae'n neud yn siŵr fod ei braidd yn cael ei edrych ar ei hôl gan ofalwr. Dwi ddim jyst yn gadael nhw, sy'n ots am y defaid nawr, mae'r brodyr yn bwysicach. Mae hwnna wir, mewn un ystyr, mae'n ots am y defaid. Achos dwi'n fugail. Oedd e'n ofalus, oedd e'n amddiffynwr. A ni'n gweld just snippets bach sy'n dangos cymeriad Dafydd i ni. Yn yr un ffordd ydyn ni'n gweld trwy fywyd Iesu, mor ofalus o'i braidd, mor ffyddlon, mor dda yw ein harglwydd ni. Ac mae'n gwneud hynny gyd, mae'n mynd i ddarparu bwyd, a mae'n mynd mwyn achub ei frodyr yn y pen draw, a be mae'n cael am ei drwbl. Chi'n sylwi adnod 28? Pam y deithos ti lawr yma, yng ngofal pwy gydewais yr ychydig ddefaid yna yn y diffeithwch. Mi hwn dy hyfrdrath fwriadau drwg, mwyn cael gweld y frwydr y deithos ti draw yma. Mae frawd ei hun nawr yn troi ato fe ac yn ei wawdio fe. Nag wyt ti fod yn edrych ar ôl ychydig ddefaid rybys na sydd gyda ti yn yr diffeithwch? Beth mae'n dweud? Ac eto, beth mae Dafydd wedi dod mwyn wneud? Darparu bwyd ar gyfer ei frodyr ac yn y pen draw ennill y fuddugoliaeth dros ei frodyr. Dros y rai sydd yn ei wawdio fe. Eto, atgoffa ni o'r arglwydd Iesu, y champion sydd wedi mynd mwyn ennill buddugoliaeth dros y rai oedd yn ei wawdio fe hefyd. Dros y rai oedd wedi troi cefn arno fe, yn grac gyda fe. Chi'n gweld y ddifrodyr yn grac gyda fe achos bod e'n iawn, bod Dafydd yn dweud y gwir. Ond nhw'n gwybod bod beth oedd Dafydd yn dweud yn wir. Dylen nhw sefyll oherwydd bod Duw o'u plaid nhw, ond nhw ddim yn fodlon ymddiried. A mae Dafydd yn wahanol, mae'n fodlon ymddiried, mae'n fodlon mynd am ei fod wedi cael ei, bod wedi derbyn yr ysbryd glân wrth gwrs, mwyn gallu sefyll. Nawr, fi eisiau gorffen gyda hyn. Edrychwch ar adnodau 45 i 47 yn y testun. Mae'n bwysig oherwydd mae'n dangos calon Dafydd i ni. Mae hwn nawr, jyst i lan o'r bwlch i ni, mae Dafydd wedi mynd nawr a sefyll ger bron Goliath. Mae Goliath wedi herio fe, a mae Dafydd yn ymateb fel hyn. Ond dywedodd Dafydd wrth y Philistiad, yr wyt ti'n dod ata fi a chleddyf a gwaywffon a chrymgledd, ond yr wyt fi'n dod ato ti yn enw'r arglwydd y lluoedd. Duw byddin Israel, yr wyt ti wedi herio. Y dydd hwn bydd yr arglwydd yn diroi yn fy llaw. Lladdaf di a thori dy ben i ffwrdd, a rhoi cylanedd llu'r Philistiaid heddiw i adar yr awyr a bwystfilod y ddeiar, mwyn i'r byd i gyd wybod fod Duw gan Israel, ac i'r holl gynulliad hwn wybod mae nid
nad trwy gleddyf na gweuwch ond mae'r arglwydd yn gwaredu, oherwydd yr arglwydd buai'r frwydr, ac fe chrydd chwi yn ein llaw ni. Rhaid gofyn bod ni'n meddwl mai Dafydd yw'r arwr. Duw yw'r arwr. Mae'n gwneud e'n glir i ni. Chi'n gweld beth mae'n dweud mewn geiriau eraill, paraphrase fan hyn, yw Goleuath, jyst i ti gael gwybod, ti ddim yn ymladd yn erbyn fi fan hyn. Ti'n ymladd yn erbyn Duw. Mae'n gwneud e'n glir. Bydd yr arglwydd yn dy roi yn fy llaw, nid trwy gleddyf na gweuwch ond y bydd yr arglwydd yn gwaredu, oherwydd yr arglwydd bu'r frwydr, ac fe'ch rhydd chwi yn ein llaw ni. Rhoi. Chi'n sylwi? Mae wir eisiau darlunio'r ffaith mae'r arglwydd sydd yn rhoi buddugoliaeth. Ac felly, mae rhaid i ni gobeithio, weld a cydnabod heb fod yr arglwydd yn darparu i ni'n anobeithio. Heb fod yr arglwydd yn rhoi buddugoliaeth, does dim buddugoliaeth, does dim dyfodol i ni. Y cwestiwn yw, ydych chi ar ochr yr arglwydd? Neu ydych chi ar ochr y goleuaeth? Hynny yw, mae dau opsiwn gyda ni. Einau chi yng ngharfan Crist, neu chi yng ngharfan Satan. Does dim opsiwn arall. Chi einau o dan ddwylo ac o dan arglwyddiaeth, arglwydd y ddeiar, brenin y ddeiar, sef Satan, tywysog y ddeiar, neu tywysog y nef. Na ddoi opsiwn. Does dim un arall. Does dim rywle yn y canol. Ein gobaith ni yw 1 Corinthiaid 15. Os y'n ni nôl i 1 Corinthiaid 15, adnod 54 ymlaen. Llyncwyd angau mewn buddugoliaeth. O angau, ble mae dy fuddugoliaeth? O angau, ble mae dy golyn? Colyn angau yw pechod, a grym pechod yw'r gyfraith. Ond i Dduw y bod diolch, yr hwn sy'n rhoi y fuddugoliaeth i ni, trwy'n harglwydd Iesu Grist. Mae wedi rhoi, wyt ti wedi derbyn? Wyt ti wedi derbyn y fuddugoliaeth? Wyt ti wedi derbyn Crist? Wyt ti wedi derbyn, alla i ddim concro angau, alla i ddim concro pechod, ond mae un sydd wedi gwneud yn fy lle fi. Dwi'n ymddiried, dwi'n rhoi'r cyfan yn ei ddwylo fe. Just i wneud y pwynt, oedd rhaid i'r byddin Israel, fod yn barod dweud, oce, i ni'n trysto nawr bod Dafydd yn mynd i fynd i'r frwydr at Goleuath. Ac o'n nhw'n deall, os oedd e'n colli, o'n nhw gyd yn colli. All their eggs were in one basket fel petai. Okay? O'n nhw gyd, oedd gobaith pobl Israel ar y Dafydd. Ydych chi'n rhoi eich gobaith chi yn llwyr ar Iesu Grist er mwyn ei enw. Amen.